Good morning. Lelo tikufuna titakambapo nkhani yokhudzana ndi Brian Banda. Pali china chake chopatsa chidwi chimene Brian Banda anapanga, chomweno kukhala pasi mwina ndikumaninanso kuti behind the scene ndekuti sitimathanso kudziwa zono kuti munthu ikodi anali olingalira motero. Zambiri zabwino za Brian Banda zakambidwa ndipo anthu mwapereka mafuno anu abwino kumufunira zabwino makamaka kuti mzimu wake ukause mtendere osatha, ndipo dzulo wayikidwa m'manda mwaulemu kwawo kumene kuja kwa Mbanda komwe uko ndekuti ku Chileketi akuti kwatiye kunthembwe. Ndetu apa tikufuna tikuonetseni chimene Brian Bandayo anapanga. I think tingaphunzirepo ifewo. Tatantonere limodzi mu ka video akaka kenako tidzakambapo ziwiri zitatu zokhudzana ndekuti ndi Brian Bandayo mwinano kumpatsa sole mwake omaliza. Yeah, this is the last time I visited Niger Ecolesness. Ukundu kumalo umene Brian Banda anamanga. Kuti muonesese ukundu kumudzi. Ndikumudzi. Koma ndi angati nthawi inoyi panopa amene amapanga kumudzi kumaoneka chonchi. Brian anali munthu oganizira. Abale ake ndi anthu ake. Sanali munthu ongote ndochedza bwino kunja ndi anthu ena. Uku kunali kumudzi kumene anaona kuti mayi anga komanso agogo anga ananjaiko amene ali achikulire kwambiri azitha kupeza mpumulo. Anayesesa mbali yake. Ndangati anthu amene ali ndalama mabwana amene amapanga zinthu ngati zizi guys. Mulungu. Wae. Poti mkumwamba tavumereza. Mayo no. Izizi ndi chinthu chimodzi chimene Brian Banda anthu akumuyamikira ndipo adzamuyamikira. Ndipo sanali munthu amavuvu amacheza ndi aliyense. Brian Banda ukampeza ku family amachita kucheza ngati kuti ndi amene amapangisa ku zinthu kukoma. Sikuti ndi ndalama zokha zimene amakhala nazo no. Koma ndi munthu kuti anali munthu wansangala ochedza. Oh God. Ndi zinthu zonene zopasa chidwi zopasa kaso. First man Malemera anaganizira makolo. Anaganizira kumene amachokera. Ndona. Ndangati amene anapanga koizi. Ndangati amene amapanga zinthu. Ndangati. Kulira kwake tu nkuvuta. Anthu amati munthu amayamikiridwa atafa koma si Brian. Brian akuyamikiridwa ndi zenizeni zoona zimene ankapanga Brian. Brian wasiya nkhondo. Chabwino taonera limodzi tamveranso limodzi. M'bale uyu amene amajambula video imeneyi amafotokoza bwino kwambiri. Wafotokoza bwino kwambiri kunena kuti yayi izizi tingaphunzirepo zotani zabwino kwambiri. And wationetsadi compound yonseyo imene kukuonekera. Nyumba yabwino zotino mukamanena kuti kumudzi kwa Brian Banda yosagwira. Mwayioneti enanso kumafunsa kuti ndi kumudzidi. Now ngati mwapanga pay attention ma video amene amayenda anthu akamachoka ndekuti ntawoni mwakumapita kumeneko msewu umene amadutsawo mudzi zoti kunalidi kumudzi. Ngati munapanga pay attention ndiye kuti amakambatu zoti kaya bungwe la Macra ndi limene linathandiza kulambula msewu umenewo kuti ulongosoke. Mwayiona mungathe kuona kuti kunalidi kumudzi koma mmene kukuonekera ndi zakumudzizo siugwira yayi. Zimenezo ndi zimene anapanga ndekuti Brian Banda atapeza ndalama zake anaona zono kuti kodi kumene mmachokera kuja kufunikira kuchitike zotani kuti mwina kukhale kwabwino. Chifukwa iyeyo asanakhupuke asanapeze ndalama faru tumuyika mgulu lokhupuka atunanga. Zimene wapanga zinde za anthu okhupukazo zimenezo. Asanapeze ndalama kumene kusikunali zonchoya. Kunali kuonena kuti ndikuti mwina kunali kolowa pansi. Koma tamanga ndikupeza ndalama zamuyendera analongosula kunyumba kuja. Mukuona this guy anali ndekuti muzambiri amangochita bwino. Kulola nkhani anali bwino. Kukhala bwino ndi anthu fa zingokamba zabwino za iyeyo.
kuchalichi kutumikira bwino kudzabwera ndi kuti ukambasoza kufamire komwe amachokera fadani fanzi timakhala pasi ndi kumakhala moyo wabwino ndi anthu adera kwambiri anthu akunja uko kuyiwala ndi kuti ma family members athu kuyiwala makolo athu kuyiwala kanda zibale athu timakonda kumakhala bwino kwambiri ndi anthu akudera uko kuwapatsa ndalama kuonetsa kuti ife ngachikondi ife ngabwino adzitifira koma kunyumba kuja ndi kuti osathandizako ngakhala zibambo timakhala bize kwambiri tadiza tazimayi tazibwezi takazi tazibwezi uko tizibwezi kuyiwala kunyumba kuja zonena kuti kapena musamaleko ayi kukhala abwino kunsewu koma kunyumba kuja ndi kuti ayi Brian Banda supana aronesa zinthu zosiyana amwene ana announced usatiso kutenga kamera ndikumazijambula mwaona komwe mmachokera ine mene timachitira ti anthu timene timazitcha tolemera m'majenemu kuli anthu tufanzi mazitenge yolemera anati kumajambula ine mwaona kumene mmachokera ine mukuona mukuona ajeni kolido yanga tu imaoneka chonchi ndi dining yanga imaoneka chonchi apano tikudya tu ijeni mafruits chanichani kumadya tu zipatso kumene koko kuti mungafufuze mukaona nti anthu toshotaso ngatito koma Brian Banda mungathe kuona zonena kuti the guy did great things in the shadows osati in the shadows koma in silence amwene anapanga zinthu zopsa kwambiri zinthu za mtengo wapatali komatu nde anazipanga mosa yankhula kena kalikonse akuti kodi amati mwakanunu kaya kamati mwakanunu kaya mwapansi choncho kumangozozonora apapande tikuphikapo tu zinthu apa ndipo zinthu zimene zitheka ndi nyumba yoyo magayizi anayimanga bo ukamanena kuti no kwathu nduku inu anthu akabwera samachita kusowa kuna kuti nokoda akafikira kuti ndetaonani notsopano maliro atabwera bwa ine tumadabwa kuti kodi video ioneka izo kukhala motani kodi kumalo kunde kuoneka kwabwino kodi space ndekunali space inaliko fans takuti kulowa ndokhala kubwinobwino ina nkukhala kunja kuja zabwino zija zabwino this guy was great tikhale pasi leloli pamene tikukamba mwenano kwa kanthawi kano kakaye kukamba kwa zomaliza zokhudzana ndi mkulu ameneyi tinene kuti Brian was a great man Brian the great Brian anali mafuna dzina yote mfane komabe nangasi achilima tinkati mfano organiza bo Brian Banda tinena kuti anali mfano noti anali great kwambiri mfano noti analopambano kwambiri muzochitika zake osiyana ndekuti ndi mafana amene alipo masiku anowa oti akapeza ndalama samalingalira kumene amachokera iyayi koma iyeyu ndoti analingalira kumene amachokera kuti iyayi kudza kula amayi kula gogo anthu kumene kudzako akamafika kudzafunikira ya kumene ndimachokera kuzikhala ndi ulemerero wapaderadera kuti this is my home chifukwa chani ngati munapanga anoti kunena kuti munthu akamwalira maliro si kwenikweni kwambiri kuliridwira ndekuti kunyumba kwawo kuja inde zimatheka kulirira kumeneko koma kukayika kwambiri mwina lizinena choncho kuyikidwa kunyumba kwawo kuja kuliyenda kuja sikwenikweni yayi zimaita kukhala kuti zavuta mwina apo ndi apo kwambiri maliro aja amathuliridwa kunyumba kuja koma muona kuti kunyamula tupiritsano kwawo mwayiona kunyumba ya mayi yawo kumene kuja muona ndi kumene kuja kumene timakamona kuti munthu analotani kodi munthu iye analotani analingalira komwe amachokera anakumbukira zoti ineyo ndachokera kotere ndipo ndikuyenera ntasinthako ndemuzaona anonso pano maliro ambiri takhala tikuziona izi zikuchitika munthu uyo analona kuti ochita bwino mtawuni zabwinobwino ndi zinthu zimayenda koma komwe amachokera kukafika umene kujako ndithu maliro aja akanyamula kukafika umene kuja kumaonako kumati posi para palibepo nyumba yolongosokatu mutaona abale ake nda amene wawa kumeneno akabwera nkumulandira ano kuti ine nkadzafa ine abale anga adzandilandira ine motino kwa abale ake kunali kotere kwa mayi ake kunali kotere hayi ndithu osalingalira zokonzako koma Brian Banda wachita zinthu mosiyana kwambiri zinthu zosiyana zinthu za mtengo wapatali I want to draw us a lesson apa ndifuna nditengepo lesson yonena kuti tili ndi fanzi yonena kuti imakasaka kwina kwake kutali kunja South Africa kuti America kuti Zambia Mozambique Zimbabwe anthu akasaka kumeneko osangotinso fanzi yomwe ili ku diaspora yokhayo even so fanzi yomwe ili kunoku kumudzi
mukaona zonoti ayi achoka ndekuti kuchoka kaya ndikumulanja apita kulilongwe kokasaka apita kaya ndikuti ndizikuyendera kumene kuja kumakhala kuyiwala kunyumba kuja. They forget amayiwala zonena kuti iwo kuteko zinthu ngati zikuyendera ndi cholinga choona kuti kuja kukonzeke kaya kuti adzitha kumapitako moti akasuka bwinobwino. Usati ife tidatuluka Malawi ndi sitidzabweranso kumeneko amwene nkonyasa. Inu mugwira dolete mamoti mukuwezeni kunyumba kuja bwanji kuti kuzakhaleko kukongola nthawi ina yake mulibe nazo ntchito nawo zikavuta iyayi tibwerere no maliro kunyumba ukafika kunyumba kuchi awa amachokera kuno tona nimene kuonekeramo awaso ndi zinaliso ananyanyaso bwanji zimakhala zochititsa manyazi. We can develop komwe timachokera zimadzapereka so picture yabwino kwambiri. Farmer contribution yake amakhala ndekuti no adzapitira mpaka nakalekale kumene achokera kunyumba kwakeko kwa Brian Banda kwa makolo akeko adziro zozonoti pachokaro Brian Banda apa iyi compound yonse kuti iyime apa kuti kudzioneka bwino kuti kusinthe kuno ndi Brian Bandatu adziro kamba zinthu ngati zimenezo zomwe ndizopatsa chidwi. Ayi tiyambe motero lero full time tikhale limodzi from now kumafika ndekuti mpaka kumapetotu kwa mwezi unowu akutitu.